Siwmaena, a chroeso i'r Ysgol Ddigidol. Yn y fideo yma, ry'n ni'n mynd i fod yn dysgu sut i ddylunio Ffeithlun gan ddefnyddio Adobe Creative Cloud Express. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddangos i chi shwd i greu Ffeithlun tebyg i hyn. Nawr, beth yw Ffeithlun? Wel, Ffeithlun, neu infograffic yn Saesneg, yw dull o drosglwyddo gwybodaeth a ffeithiau am ryw bwnc penodol mewn ffordd sy'n defnyddio llawer o ddelweddau ac eiconau ar ddelwedd llonydd. Nawr, cyn i chi allu dechrau'r gwaith dylunio, mae'n bwysig gyntaf bod chi'n neud ychydig o waith ymchwil. Fel welwch chi fan hyn, dwi wedi cadw ychydig o ffeithiau ar ddogfen Google Doc yn gyntaf. Nawr, gall hwn fod wrth gwrs ar unrhyw bwnc i chi'n dewis, ond yn yr enghraifft yma, dwi'n mynd i fod yn creu Ffeithlun ar gemau gyfrifiadurol, gan i bod hi yn dod lan i wythnos diogelwch ar y we. Fe welwch chi fi yn defnyddio'r ffeithiau a'r ffigurau o'r ddogfen yma nes mlaen wrth bod fi'n dylunio. Nawr, os oes diddordeb gyda chi hefyd mewn gemau cyfrifiadurol, a hoffech chi i ddilyn cwrs o wersi hwylus iawn gyda'ch disgyblion ar sut i godio gemau cyfrifiadurol fel rai retro o'r 80au, yna, cliciwch ar y ddolen o dan y fideo yma, neu ewch i ysgoldigidol.cymru/sample-codio-1 er mwyn cael mynediad rhad ac am ddim i wers gyntaf pecyn codio un yr Ysgol Ddigidol. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i fod yn defnyddio Adobe Creative Cloud Express trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, os hoffech chi newid eich gosodiadau chi i fod yr un peth, yna dyna gyd sydd angen i chi wneud yw clicio ar yr icon bach yma drws nesaf i'r gloch yn Creative Cloud Express, ac yna, fel welwch chi, allwch chi ddewis yr iaith ei gosod i'r Gymraeg. Cofiwch bod templedu ar gael o fewn Creative Cloud Express, mae milodd i gael yna, ac i ddefnyddio templed ar gyfer Ffeithlun, chwiliwch am y gair infograffic yn y bar chwilio, ac fe welwch chi llwyth o wahanol templedu i'w dewis, ac yna i'w teilwra ac ychwanegu atent fel y dymunwch chi. Nawr, yn bersonol, mae lot well gyda fi i ddechrau o'r dechrau'n deg gyda llechen lan, felly dewch i ni gael gweld fel i greu y Ffeithlun yma. Mewn gofnodwch chi hwb fel arfer ac agorwch Adobe Creative Cloud Express. Ar y dudalen cartref, cliciwch ar y botwm Adio. Ac yna dewiswch Graffeg Maint Personol. Cliciwch ar Safonol a dewiswch dudalen Tal. Ar y dudalen Wag, y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw ychwanegu teitl. Felly cliciwch ar Testun, ychwanegwch eich testun, ac yna teipiwch deitl y Ffeithlun. Nesaf, newidiwch y bylchau llinellau ac edrychwch ar y dewisiadau alunio a gosodwch testun ar y dudalen. Nawr, dewch ni edrych ar ffontiau. Nawr, unwaith eto, ewch chi môr ffont achos cewch chi llawer mwy o ddewis a hefyd y categoriau yma. Dwi'n mynd i edrych yn y categori futuristic ar gyfer y Ffeithlun yma a dewis ffont a clicio arno fe er mwyn ei osod ar y teitl. Ar weilod y ddwyslen ochr dde, dwi wedyn yn mynd i ychwanegu amlinell a chysgod i'r testun, fel allwch chi weld fan hyn. Nawr, unwaith chi wedi gwneud na, mae'n syniad i ddechrau meddwl am gynllun lliwiau eich dyluniad. Felly draw yn ni i'r lliwiau, a fel welwch chi allai glicio a chylch droi drwy'r gwahanol paledau lliw, nes bod fi'n dod o hyd un i fi'n weddol hapus gyda fe. Nawr, unwaith chi wedi gwneud na, allwch chi dal newid lliwiau, pethau fel y cefndir a'r testun, o fewn y paled yna. Dewiswch un eicon mawr i'w gael yng nghanol eich Ffeithlun. Dwi'n mynd i chwilio am gemau fan hyn o dan y tab eiconau, a dod o hyd i reolydd consol. Dyma ni fel hyn, ei osod e, ailfeintio, a newid lliw i un o liwiau tywyll y paled dwi wedi dewis. Dwi'n mynd i ychwanegu llinell hefyd ar gyfer y wifren sy'n dod o'r reolydd yma. Cofiwch ddefnyddio'r stac heinau ar weilod y sgrin i wneud yn siŵr bod eich testun ar y top bob tro. Cofiwch, os oes angen newid, cysgod neu amlinell y testun, bod chi wastor yn gallu mynd nôl a gwneud hyn unrhyw bryd. Gan bod fi'n mynd i roi gwybodaeth ar reolydd yma, dwi'n mynd i guddio y botymau gan chwilio am gylch syml yn yr eiconau, newid ei'r un lliw ac yna defnyddio hwnna i guddio'r bylchau.
Ar yr eicon mawr yma, dwi'n mynd I sôn am chwaraewyr gemau dros y byd I gyd. Felly, dwi'n mynd I wylo nawr yn yr eiconau am eicon o fap y byd I osod e ar y reolydd yr eicon mawr porffor ac unwaith eto newid y lliw. Bydd angen ardaloedd gwahanol ar gyfer pob ffaith. Nawr, allech chi ddefnyddio'r bathodynnau neu unrhyw siapau o fewn yr eiconau, unrhyw un o'r rhain fel welwch chi, neu allwch chi hefyd edrych o fewn yr asedau dylunio. Nawr te, mewn fan hyn, mae tipyn mwy o waith chwilio, ond os edrychwch chi o dan elements, fe welwch chi siapau, nifer o wahanol siapau, a dwi'n mynd I ddefnyddio y rhai cylch yma sydd yn defnyddio dyluniad eitha tebyg fel welwch chi. Dwi'n gosod ac yn ailfeintio y cylchau yma, a dwi hefyd yn defnyddio'r botymau flip, flipio fertigol neu llorweddol er mwyn bod ni'n gallu penderfynu yn union ble ni moyn i'r rhain I fod. Dwi hefyd yn dyblygu y siapau er mwyn I algylchu nhw a flipio'r siapau newydd yma hefyd. Nesaf, mae eisiau meddwl am liwiau'r siapau yma. Nawr, allwn ni newid y lliwiau wrth osod hidlydd deiliw neu deidon I bob siap ac yna allwn ni ddewis y ddau liw ry'n eisiau ar y siap yma, fel welwch chi fan hyn. Unwaith eto, cymrwch yr amser I aildrefnu'ch stac heinau. Dwi eisiau i'r siapau crwn yma fod tu ôl i reolydd y consol. Felly llusgwch bethau i'r mannau cywir gan wneud yn siŵr bod yr itemau cywir ar y top. Nawr, mae'n amser I ni ychwanegu eiconau ar gyfer pob un o'r ffeithiau. Dwi'n mynd I chwilio'n gyntaf am ddoler neu ddoleri, oherwydd dwi'n sôn am yr arian sy'n cael ei wario'n flynyddol ar gemau cyfrifiadurol. Dwi'n dewis yr eicon, yn ei osod, neu ailfeintio a dewis lliw. Dwi'n symud ymlaen I wneud yr un peth ar gyfer pob ffaith arall, felly dwi'n mynd I chwilio am ffôn symudol fan hyn, gan bod nifer o bobl yn chwarae ar eu ffôn symudol. Dwi hefyd efallai yn mynd I chwilio am stopwatch ar gyfer yr un gweilod, er mwyn sôn bod pobl ar gyfartaledd yn chwarae dros 7 awr yr wythnos ar gemau cyfrifiadurol. Nawr, dwi eisiau cuddio bus y cloc, felly unwaith to, dwi'n mynd I gopio un o'r cylchau porffor, un o'r cylchoedd porffor yma, er mwyn cwato bus y cloc, a'i osod e mewn lle. Nawr mae'n amser I ni ychwanegu testun pob ffaith, felly dwi'n clicio ar testun ac ychwanegwch eich testun wrth eto ac yn teipio'r ffaith I fewn. Dwi'n mynd I ddefnyddio'r un aliniad, ond mae'n bwysig bod yr ffeithiau yma'n rhwydd iawn i'w darllen, felly dwi'n mynd I ddefnyddio teulu ffont clean er mwyn dewis ffont sydd yn glir iawn, a byddai'n defnyddio'r un ffont nawr ar gyfer gweddill y dyluniad. Dwi'n newid y lliw eto gan wneud yn siŵr bod e'n hollol glir. Nawr hoffen ni uwch o leio'r 180 biliwn dolar. Felly er mwyn gwneud hyn, cliciwch ar y plus drws nesau I prif arddull, a nawr allwch chi glicio'r ddarnau o'r testun i'w ymlygu. Fel hyn, nawr mae'r ffigwr yna yn felyn. Yn hytrach yn y dechrau o'r dechrau, beth dwi'n neud nawr yw dyblygu'r testun gwreiddiol yma, gan glicio arno fe, a defnyddio y botwm dyblygu, a nawr dwi'n gwybod bydd pob blwch testun yn defnyddio'r un ffont ac arddull. Na gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw newid y testun a gosod y darnau sydd eisiau amlygu. Nawr tu ôl i'r ffôn symudol yma, hoffen ni gael cefnder tywyll. Felly dwi'n mynd I chwilio am betrial rectangl, I osod e dros y ffôn, newid y lliw I liw tywyll ac yna unwaith eto, fel ni'n gwneud yn barod defnyddio'r stac heinau yma wedyn, I symud hwnna tu ôl i'r ffôn. Ymlaen yn ite, dyblygu'r testun eto a newid y testun I ddweud bod 40% yn defnyddio ffonau symudol I chwarae gemau, a mae yna le o dan y ffigwr yna, felly dwi'n mynd I chwilio am siart cylch sy'n mynd I ddangos 40%, a dwi'n mynd I osod hwnna hefyd fan hyn ar y ffôn, ac efallai defnyddio y flipio fanna I droi hwnna ar ei ben. Dyblygwch eich testun eto, a'i symud i'r swigen newydd, a dyma ni, fi'n newid y testun, dewis y testun amlygu, a symud ymlaen wrth ddyblygu unwaith eto, ac yna lawr â ni i'r ffaith olaf. Dwi'n mynd I roi testun ar y cloc, ac yna rhagor o dan y cloc
er mwyn esbonio beth mae'r 7.17 awr yn ei olygu. Yn olaf o ran y testun, mae'n holl bwysig bod unrhyw un sy'n creu ffeithlun yn ei arwyddo fe. Felly, ychwanegwch testun yn dweud gan, a dwi'n mynd i roi fe enw i fan hyn, ac enw'r ysgol. Nawr, efallai, os oes logo'r ysgol gyda chi, allwch chi ychwanegu logo'r ysgol hefyd ar weilod y dudalen. Yn olaf, cliciwch ble mae'n dweud My Project a rhowch deitl synhwyrol i'r darn o waith, er enghraifft ffeithlun gemau cyfrifiadurol, gwasgu enter er mwyn ei gadw fe, ac yna, os ych chi moyn, cliciwch llwytho i lawr fel PNG, a dyna ni wedi lawr lwytho'ch dyluniad. A dyna ni, da iawn chi, wrth ddilyn yr un fformula yma allwch chi greu ffeithlun ar unrhyw bwnc i chi eisiau. Nawr cofiwch hefyd, os hoffech chi gael mynediad i'r sampl yna o wersi codio un, dyna gys i angen chi wneud yw clicio'r ddolen neu dilyn yr URL ar weilod y sgrin. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio, gobeithio bod chi'n mwynhau, a welai chi yn y fideo nesaf. Hwyl am nawr!